live! Long live, long live! Congress long live! Long live, long live! LA a-candidate akehai Roton Engti, anparta Karbi Anglong Youth Congress General Secretary akehai Harmon Engti, ex-MAC, anparta Deopani Mondol Congress Committee amaiphu Rongpi Sahu, lapen pu Congress aphansi ongdung si lapen neli ta sar atum kethan ikji lang jumesen jumesen neli labangso klardak pen kethan thekthe pachini thekthe an sitame sar atum aphan, sar atum si nangthan pari pon ikpo, lasi neli lamthe ta lapu-an si ingson ikpo lo sar. Baideo, nangli laso klardak pen ning ketheklong lam kevangjilang ni so ning kethek. Nilip Mondol Congress pen kephapon ke lahelo, pima pulo tangte dak Risakhidi, labangso along pini APHLC atum, itum Nilip Mondol Congress along keklem kedam, itum non akimi a-president, Jonathan Terang, alangli kejapon along kadokave sitame kemesen ketheklong mate, ilitum along non ladak BJP sorkar aphan ilitum paremji pulote Congress apar kelang unit doi pen ajoksi pini APHLC ladak don thomkep ra ke families atum nelitum along nangjoin dunlo. Lasi non kevangji moning election MAC along kilik along nelitum Congress dak jakong kedung pen kephai pon aphansi nelitum non kadokave chingvai ponlo lapen laso dak si nelitum anuttin sitame keklem kemang pon lahelo. Pini te la APHLC atum det ma mate ASDC kaprek kaprek asong pen dak nangchipok dun do? Pini BJP pen kevangji atum do lapen ASDC atum kevangji do, puvoiphit sitame pini bikhekoi pini don thomkep ra nerkep families ke nelitum along nangchipok dun lake APHLC a-family pen. Te non meme ke kopipi asong pen kevangji dolang nangtum along? Non kevangji angring thetan dolang, pima pulote la BJP atum along non kedamtang alangtum keklem kechokche pen danglok rong rup along kepachingthurji akam theklongledet pen apotsi non BJP atum Congress along la kevangji aphan non nelitum along lamthe nangpale dolang lapen ASDC pen tame Congress along chipok aphan nelitum aphan lam nangpale dolang, lasi latum prapjin pen nelitum along kevangji aphansi latum program enlo. To sar, nanglitum pini ladak me kepado aputhak nangli pilo pu ha? Pini dak ilitum along joining program do. Dak Sar Tokbi arong along 38 houses, APHLC lapen kaprek kaprek asong pen Congress along pini ke-merging do. Lasi laso aputhak si pini mai dolo. Lapen kosonsi non ilitum kevangji apor, non chiklo jonthom jonphli angbong MAC election ta nangdoi. Lasi dak kosonsi ilitum Congress a-candidate aphan dak pen kosonsi ilitum pahai nangji ma lahai alam ta ilitum chingvai ponlo. Pen rat atum ta dak ning isivet si dolo. Lapen ladak ke chu damtang ta MP ahut noi ba MLA ahut noi, dak ke Congress si kehai, lasi MAC sitame dak ke Congress a-candidate si dak Nilip ahavar ke haivekpo pusi neli ningjelo. Te nanglitum Congress party pen nangtum ticket Nilip pen ma aphansi nangtum kangvai pon non ako? Ilitum abang ke isi national party apot isi a-system do. Ladak local amondol pen sitame isi recommendation dampo, block pen sitame recommendation dampo, district pen sitame. Lasi ultimate ke ilitum high command do, high command si labang ke announcement pipo. Te nanglitum labangso kechipahai ponji aphan nanglitum pipi asai deng ponji? Non dak mondol amaiphu ta akimi lo, young amonit lo, energetic lo, Jonah Terang. Lasi alang sitame non dode sangse, lapen kedotang a-vice president, a-general secretary mondol atum do-an sitame latum dode sangse, a-polling wise arongtin latum dampo, lapen humri dampo, lapen kosonsi party an pangtangji ma, alangtum chingvai linpo, gaonbura, sorkari gaonbura, kadokave pen chingvaisi.